Confederation of Agricultural Unions SACAU lapempha dziko la Malawi kuti ligwiritse ntchito ndi kupindula mokwanira ndi msinkhu wa ndalama za nkhaninkhani wa mpunga mu SADC. Msonkhano wa atsogoleri a ntchito zosiyanasiyana watha ku Lilongwe ndi mfundo yoti nthumwi zomwe zachita nawo msonkhanowo zithandize kupeza njira zothetsera mavuto omwe ali mdziko muno. Ndipo boma lakana kuyankhulapo pa zomwe chachita chipani cha UTM pochoka mu mgwirizano wa tonse. Bungwe la alimi akumwera kwa Afrika la SACAU lalangiza dziko la Malawi kuti litengerepo mwayi pa msika wa mpunga mu SADC omwe tsopano ndi wa ndalama zoposa $1 billion. Maiko 16 omwe ali mu bungweli padali pano akuyitanitsa mpungawo kuchokera ku maiko monga Thailand, India komanso China. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Duncan Samikwa ati maiko a Malawi, Tanzania ndi Mozambiki ali ndi kuthekera kokwaniritsa mpunga kumapitisa maiko ena a SADC ngakhalenso enanso a mu Africa. Zambiri mripoti ili la Trust Office. Ngakhale maiko akumwera kwa SADC akhala kuvutika ndi mavuto akusintha kwa nyengo, msonkhano waukulu wa alimi amderali wapempha maiko kuti aseke chidwi kwambiri pa ndalama zomwe maiko olemera amalonjeza kuti adzipereka pothana ndi kusintha kwa nyengo, kamba kuti ndalamazi siziperekedwa mu nthawi yake komanso kuti ndizochepa kwambiri poyerekeza ndi ndalama zomwe maiko angapindule atayika chidwi pogulitsa chakudya mu maiko a mu Africa. Mmodzi mwa akuluakulu a SADC a Duncan Samikwa alimbikitsanso dziko la Malawi kuti lichilimike pa ulimi wa mpunga. Tipeze njira za makono zoti nkumalima zambiri, ngati alimi tipeza ndalama komanso ngati dziko tichepesa ndalama zakunja zimene tikuononga kumayitanitsira chakudya. Ndipo mkulu wa bungwe la NASFAM Bete Chinyamunyamu wapempha maiko kuti alumikizitse ndondomeko za ulimi kuti zisamavute kutumiza katundu osiyanasiyana ku maiko a SADC. Msonkhano waukulu wa bungwe la alimi amdera lino la SACAU walimbikitsanso maboma a mu SADC kuti alimbikitse kukolola madzi, ulimi wa nthirira komanso kubwezeretsa chilengedwe ngati njira imodzi yothanirana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati latsiriza kumanga zipinda zophunziramo za msukulu za primary zoposa 650 mu gawo loyamba la ntchito ya Malawi Educational Reform Program MELP. Mlembe mu nduna za maphunziro Amangani Katundu wayankhula izi atayendera zina mwa zipindazo zomwe azimanga pa sukulu ya primary ya Katoto mu mzinda Mzuzu. Hassan Pili wafika ndi ripoti. Amangani Katundu ati boma kudzera mu ndondomeko ya Malawi Education Reform Program MERP likumanga zipinda zophunzirira zoposa 6,000 mu sukulu pafupifupi 3,000 mdziko lino. Akatundu ati atayendera sukulu zingapo kuphatikizapo Katoto Primary mu mzinda wa Mzuzu ndi wokhutira ndi ntchito imene makontrakitala akugwira pakadali pano mu gawo loyamba la ntchitoyo. Iwo alangiza akuluakulu a sukulu kuti akalandira ndalama zogwirira ntchitoyo amange zipinda zophunzirira zolimba komanso zogwirizana ndi ndalama zimene akulandira. Nokondwera kuti ngati pano pa Katoto pamene tinadzaona zinthu zikuoneka kuti zikuyenda bwino, kwamangidwa bloko yabwino kuli chimbudzi ndiko dzithandizira atsikana ndi anyamata kuseri kuzikuonekanso kuti zikuyenda bwino. Anatifotokozera kuti iwowo mmene timapanga pilot anali ndi dandaulo kuti mmene timapatsira ndalama kanakonda ndalama zikanabwera pakamodzi. Tinafotokozera kuti mmene timayamba project classroom block iliyonse kumatenga pafupifupi 35-37 million kwacha. Mphunzitsi wankulu pa Katoto Primary Mailinda Luhanga ayamika amene akuyendetsa ntchito za MERP popereka chitukukocho pa sukulu yawo. Iwo ati chipinda chatsopanocho chithandiza kuchepetsa chiwerengero cha ophunzira amene amaphunzira pansi pa mtengo pa sukulupo. Ichi chisanabwere maklasi amene tinali nawo ifeyo pano anali okwanira 18 amene amalowedwa ndi ana okwana 2,889 zimene zikuoneseratu kunena kuti maklasimu anawo amadzadzana. Ndikubwera kwa project imene iyi ndi chikhulupiriro kunena kuti kudzadzana kunalipo kuja kutha ndipo anawa aziphunzira bwino. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa ntchito yomanga zipinda zophunzirirapo mchaka cha 2023 ndi cholinga chofuna kuchepetsa mavuto akuperewera kwa zipinda zophunzirira msukulu za primary.
ntchito yakuyigwira ndi ndalama zokwana 150 billion kwacha. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Akuluakulu omwe amachita msonkhano wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum ku Lilongwe akambirana ndi kutulutsa mfundo zomwe akuti zikonza kubweretsa mayankho pa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Padali pano mkulu wa zokambiranazi Busa Zaki Kawalala wapempha adindo kuti agwiritse ntchito mfundozo ndi kutsata ndondomeko zonse kuti kusintha komwe dziko lino lakhala likufuna kuchitike. Betis Mwape wadza ndi ripoti ili. Akuluakulu omwe anasonkhana pa mkumanowu anakambirana ndi kupeza mayankho pa zomwe dziko lino lingachite m'magawo a ntchito za mboma, maphunziro, zamasewero ndi msangulutso, malonda, chuma ngakhalenso za umoyo mwa zina. Poyankhula pa gawo la boma, nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule ati dziko lino likuyenera kusintha kaganizidwe pamomwe limaonera ntchito za boma, ndipo onse omwe ali m'maudindo adzachita zinthu poyera. Pakhale kusiyanisa kunena kuti usamapange kampani funa tufuna upange business ndi boma, uzipanga kampani funa tukupereka mayankho amavuto amene amalawa akumana nawo. Tiwa 20 million unoko pali zambiri zimene munthu ukhoza kuchita zoti upeze makobiri osati kuti uzungopanga business ndi boma lokha. Chifana ndi muna pamene popo pamene 1000 pamavuta kupezeka zona ndi munthu chinthu chomwecho pansika ukachigula 200 kwacha, koma ifuna akugulisa kuboma akachigulisa 3000 kwacha, sizimayenda. Kugaula za malonda akuluakuluwa ati mpofunika kuti amalawi adzitukula mabizinesi a mdziko muno ponena kuti pakhale ndondomeko kuti dziko lino lisamagulitse mbewu zosakonza. Ana athu sitikuwathandiza ikuwapanga menta kuti azikhala adakali chichepere chonchija azilandira ukadaulo onena kuti atha kupanga bwanji mu business. Ndipo akuluakulu omwe amakambirana za masewero, msangulutso ndi luso ati mpofunika kuti dziko lino likhazikitse bungwe loyang'anira luso komanso pakhale ndondomeko zomwe aluso azitsata. Chachikulu chomwe tufunika kuti tipange ngati ziko ndi kutenga kuthekera kumene kuku ndi kukusandulisa kuti kukathe kutipindulira pamene tikufuna kumangaso Malawi wanyuwani. Mawu ake pamapeto azokambiranazi, Mbusa Zaki Kawalala wati amalawi akudziwa za mavuto a dziko lino ndipo wapempha onse okhudzidwa kuti agwiritse ntchito zotsatirazi kuti dziko lino lipindule. Timapita ku misonkhano yambiri ngati msonkhano umene takhala nawo lero, msonkhanoti ochititsa chidwi, msonkhanoti kwatuluka mfundo zoti zikhoza kumanga dziko, zikhoza kupangitsa dziko kupita patsogolo. Akawalala ati pakadali pano akhazikitsa magulu mzigawo zonse za mdziko muno kuti atsatire momwe zotsatirazi azigwiritsire ntchito m'magawowa. Msonkhanowu wachitika pamutu olimbikitsa Malawi kukhala odzidalira ndi kuthandiza kukonzanso dziko lino. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Mayi Halima Daudi atsekulira chipinda cha anthu odwala matenda achifuwa cha TB chosamva mankhwala kubalaka chomwe cha ndalama zake zosachepera 700 million kwacha. Poyankhula potsekulira chipindachi, Mayi Daudi anati boma la Balaka likukula ndi anthu ochita malonda osiyanasiyana komanso ena ntchito za migodi. Miriam Kaliza wafika ndi ripoti. Poyankhula tatha kuyendera komanso kukhazikitsa chipinda cha anthu odwala nthenda yachifuwa cha mpima, wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi anati umoyo wabwino ndi ofunikira kwa onse ndipo ndi udindo wa boma kuonetsetsa kuti wina aliyense akulandira thandizo la chipatala loyenera. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake boma lakangalika kuti limange zipatala zing'ono-zing'ono zosachepera 900 mdziko muno kuti zichepetse ntchito zina mu zipatala za m'maboma komanso zina zikuluzikulu. Daudi anati chipinda chatsopanochi chithandizira kuthetsa ena mwa mavuto omwe chipatala cha Balaka chimakumana nawo pothandiza anthu odwala chifuwa cha mpima. Iwo anapemphanso anthu amene amagwira ntchito zomwe zimawapatsa chiopsezo choti nkudwala matenda awa kuti adzikhala osamalitsa ndi kupita ku chipatala mwachangu. Wauza amalawi anzanga amene akugwira ntchito mongati kunoko ku Balaka kuli mafactory opanga simenti, laimu, mafactory amene aja amapangisa kuti ngati anthu sakuzisamalira TB amatha kudwala TB. Ndiye tikuwapempha kuti akamapasidwa zovala ziyo zoti mamaski zoti azivala kuti azizipanga protection azivala. Faka akapanda kuvala fumbi lija likalowa ndiye tamakhala kuti adwala TB. Ndiye matenda a TB siyabwino amatha kupatsirana, ena amatha kuchira ena sachira. Akati alowera kwambiri sungathe kuchira. Ndiye tikuwapempha dziko lonse la Malawi kulikonse kofunika kuvala chinthu choti achipange protect kumatenda anthu tizivala. Mawu ake mkulu wa zaumoyo pa chipatalachi
dr chimwemwe thambo anati chipatala chawo chimavutika kutumiza anthu odwala nthendayi ku zipatala zina zikuluzikulu za ku Blantyre kapenanso ku Lilongwe, ndipo izi zimawalowa mthumba, koma tsopano izi zitha ndi kubwera kwa chipindachi. Ifeyo tilothokoza kwambiri kubalaka kuno chifukwa cha chipinda chimene chichi. Mbuyo monsemo mapeshenti athu amene amafunika kugonekedwa malo ngati awawa takhati kuwatumiza nthawi zina kubwayira ku Lilongwe, nthawi zina mwina ku Queen Elizabeth Central Hospital, Queen Elizabeth Central Hospital, chifukwa yoti tinalibe malo ngati awawa. Komano chifukwa yoti panopa tili ndi malo ngati awawa, it means kuti sitizitumiza mapeshenti athu kubwayira ku Lilongwe kapena ku Queen Elizabeth Central Hospital. So ndiye kuti cost ya travel tadula, komanso mapeshenti yo amayenera kuti azikhala pafupi nthawi zina ndi mabanja awo, ndiye kuti even mabanja awo kuzitha mwandondomeko yake mwina kukhala musavuta. Ndipo wapa mpando wa khonsolo ya boma la Balaka Osman Mapira anapempha boma kumwambowu kuti liganizire boma la Balaka ndi chipatala chachikulu, chifukwa chimene chimagwiritsidwa ntchito ngati chipatala chachikulu mbomali chidali chipatala cha anthu odwala matenda akhate cha mpingo wa Katolika. Chipinda chapaderachi chamangidwa ndi thandizo lochokera ku World Bank. Kuchokera kuno ku Balaka ndine Miriam Kaliza. Boma lati silinganenepo kanthu pa chiganizo chomwe chipani cha UTM chachita chochoka mu mgwirizano wa tonse. Mneneri wa chipanichi ya Felix Njawala ndi walengeza izi pa msonkhano olemba nkhani ku Lilongwe. Zambiri mulipoteri. Mneneri wa UTM yemwe anatsogozedwa ndi mlembi wamkulu wa chipanichi komanso akuluakulu ena mchipanichi ati kutsatira kwa mkumano wa komiti yayikulu omwe anali nawo lachisanu mmawa agwirizana kuti atuluke mu mgwirizano wa boma la tonse. Iwo ati apanga chiganizochi kuti apitirize masomphenya omwe mtsogoleri wa chipanicho Dr. Saulos Chilima anali nawo, ndipo ati pakali pano chidwi chawo chikhala kukonzekera chisankho chomwe chichitike chaka chammawa. Titakhala pansi ngati Central Committee imene ili ngati mtima wa chipani, tagwirizana lero kuti kuyambira pamene tapanga chiganizo ichi, ifeyo anthu onse komanso chipani chonse cha UTM tituluke mu mgwirizano. Naye mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati anati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho Dr. Michael Usi, omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, sanakhale nawo pa msonkhano wa akuluakulu a chipanicho kamba ka achinyamata a chipanicho omwe anapita ku nyumba kwawo atanyamula zikwangwani zopempha kuti atuluke mu mgwirizano wa tonse. Ndipo MBC inayesa kuyankhulana ndi ofesi ya zofalitsa nkhani ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, komwe atiuza kuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko linoyu ayankhulapo mtsogolo muno. Titafunsa mneneri wa boma Moses Kunkuyu pa nkhaniyi, atiuza kuti sanganenepo zambiri za mgwirizanowu. Mgwirizano wa tonse umene takhala nawo tili nawo mboma ndi mgwirizano umene unayambikira ku zipani, ku mgwirizano wa zipani. Ndi mgwirizano wa zipaniyo amene amatiyankhulira ndipo amatiyankhulabe ndi akuluakulu aku zipani ngati masekretary general a zipani. Kotero chochitika chokhuza zipani kapena kuchoka mu mgwirizano kwa chipani zimene zangatiyankhule ndi aku zipani, ifeyo ngati boma sitingayankhulepo patakali pano chifukwa chakuti kutuluka pamene kwatulukidwa ndi chipani china kuchoka mu mgwirizano wa zipaniyo, ifeyo ngati boma sitinatenge position, so sitingayankhulepo patakali pano. Chipani cha UTM chinali mwa zipani zisanu ndi zinayi 9 zomwe zinapanga boma la tonse ndipo zinapambana pa chisankho cha 2020. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Bwanji tionenso mitu yake. Bungwe la Southern Africa Confederation of Agricultural Unions SACAU lapempha dziko la Malawi kuti ligwiritse ntchito ndi kupindula mokwanira ndi msinkhu wa ndalama za nkhaninkhani wa mpunga mu SADC. Msonkhano wa atsogoleri a ntchito zosiyanasiyana watha ku Lilongwe ndi mfundo yoti nthumwi zomwe zachita nawo msonkhanowo zithandize kupeza njira zothetsera mavuto omwe ali mdziko muno. Ndipo boma lakana kuyankhulapo pa zomwe chachita chipani cha UTM pochoka mu mgwirizano wa tonse. Boma
la Malawi kudzera ku nduna woona zamphamvu ndi thandizo lochokera ku World Bank lidakhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi magetsi okwanira. Mbali imodzi ya ntchitoyi ndi polojekiti ya ngwengwengwe yomwe ikuonetsetsa kuti madera amene kulibe nthambo za Eskom anthu kumeneko akhalebe ndi magetsi odalirika kudzera mukugwiritsa ntchito zipangizo za magetsi a sola. Ndakhoza chokera kwetu pita ufumu wanu ife olengera munomu. Mumvetsetse kunena kuti no zinthuzi tikuzigulitsa pakashi komanso kwambiri pangongole. Wonerani programu yapadera ya ngwengwengwe Open Day yomwe ikukhudza zionetsero zofotokoza ntchito ndi ubwino wa magetsi a sola. Nthambi ya MBC yokonza mapologalamu a chitukuko ya Development Broadcasting Unit DBU yakhala ikuchititsa ma Open Day wa maboma osiyanasiyana mdziko muno mogwirizana ndi unduna wa zamphamvu, makampani a sola ndi onse okhudzidwa ndi za magetsi a sola. Yayi nathokoza kwambiri nagula sola iyi. Mavuto amene ndimakumana ku nyumbaku watheratu chifukwa cha chipangizo chimenechi. Ndipo kukhala ndi sola mu nyumba munthu umasangalala. Ngwengwengwe Open Day. Magolo gulani yanu ya ngwengwengwe. Lolemba 5:30 ndi lachiwiri 5:05 madzulo. Tigule zinthu zokhazo zimene taona uku zimene sizingatipezetse mavuto. MBC, inspiring the nation. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Bungwe la MBC lalandira zipangizo zopititsira patsogolo ntchito zolutsa mawu mothandizana ndi mawayilesi akumidzi. Zipangizozi zomwe mwa zina ndi kuphatikizapo madikoda apereka ndi abungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA. Polankhula atalandira thandizoli, mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula ati zipangizozi zithandiza kuti mgwirizano omwe bungweli uli nawo ndi mawayilesi akumidzi mdziko muno utheke. Amene athandizike ndi amene tinasayina nawo agreement onse alipo 24 so far. Tikufuna kuti ena abwere on board suti amene akufuna aope abwere koma poyamba alipo 24 ndipo agreement imeneyi ndi ya maliro amene amaliro 24 kwa ife nkuthokoza kuti iwo titapempha komanso atazindikira kuti yes zimene mufuna mchitezo zimene sofe timafuna kuti content anthu ambiri azitha kumvera wireless azitha kuonera TV ife tikuthandizani malinga kuti zimene sofeyo malamulo athu amavomera ndipo zimene tikuchita ife. So ndi athokoze kwambiri amagra DG bwana Daud Suleiman komanso a board povomereza kuti project imeneyi ife atipange fund. Padali pano Akasakula athokoza bungwe la MACRA chifukwa cha thandizoli lomwe lifikire mawayilesi 24 akumidzi mdziko muno. Panga zangwizano amene wachita ma meeting ma community radios adanena kuti ifeyo koma equipment yotizilandira zimene zichokera ku MPC ma program yo ku MPC sili bwino kwenikweni ndipo ena fete libiretu ndi tinagwizana amene kuti ayi imene zili apa ndi kuti tilibe choice koma kugula equipment imene mwamwawi amagra amene ndi ma financiers a project imene kudzera mwa nthambi yawo ya Universal Access Fund anena kuti ayi ngati ife tifuna kuti awawa azitenga content yanu kuti anthu ambiri ayivere ndiye kuti ife tifunika tigwepo. So lero zimene zomakala achita ndipo equipment yo tinayo atipatsa akagula atipatsa kuti tigawe ku community radios. Nduna za malonda a Sosten Gwengwe yati nthawi yakwana yoti alimi komanso opanga ntchito za malonda alimbike ndi kulima mbewu ndiso kupanga zinthu zomwe zingathandize kukweza ntchito za chuma mdziko muno. Polankhula pomwe amatsekuli ya msonkhano wa malonda ndi ena kumzuzu a Gwengwe ati dziko lino lili ndi kuthekera kupita patsogolo pa ntchito za malonda ngati anthu mabungwe ndi makampani angachilimike kupanga katundu osiyanasiyana. George Nkandawire ali ndi ripoti. Malinga ndi nduna za malondayi a Sosten Gwengwe yati dziko lino lili ndi kuthekera kukhala dziko lopanga katundu osiyanasiyana yemwe yangathandize kubweretsa ndalama zakunja komanso kuchepetsa katundu yomwe amalowa mdziko muno kuchokera m'mayiko akunja.
Agwengwe anenetsa kuti nkofunika kwambiri kuti kampani komanso amalonda osiyanasiyana abwere pamodzi ndi kupanga ntchito zawo zamalonda m'magulu kuti dziko lino lithe kukwanitsa kutumiza katundu osiyanasiyana kunja kwa dziko lino zomwe zingapereke mwayi wa ntchito kwa Malawi komanso kubweretsa ndalama zakunja. Tikuthandizira kwambiri kuti iwo ochita malonda amomuno tiapatse mphamvu, tiapatse kuthekera kuti pamene akupanga ntchito zawo za malonda komanso mafactory inde tili migwirizano yosiyanasiyana ya free trade komanso ifeyo ngati dziko msika wawo woyambirira ndifeyo eni yake Amalawi kuti tisamangoodetsa zinthu zilizonse. Ngati tingathe kupanga matoothpick konkuno tenti igule matoothpick akwathu komwe kuno, ndipo tipange zinthu zoyenerera ngati boma, zoyenerera ngati unduna kuti zina zimene zikulowa mdziko muno pakhale njira yokhazikika imene tingathe kuchepetsa mulingo wa zolowazi pachizungu amati import substitution. Mawu ake mkulu oyendetsa ntchito za Agicom Ted Nankhumwa walangiza amalondawa kuti agwiritse ntchito mwayi wa ndalama za mthumbali kupeza zipangizo zopangira katundu osiyanasiyana ndi zina. Panga target 300 new productive alliances. Komanso tupanga target 200 value adding entities. These are my groups omwe akupita ku value addition. Ndiye mukaphatikiza 300 plus 200 plus 60 pamodzi ndiye tupanga target 560 imene ndikungoyambira chabe. Ndikupasa ni chisanzo mu Agicom 1 tinkafuna 200 ma productive alliance koma tinakwanisa 365 kusonyeza kuti ngati anthu apezeke ambiri komanso kuti ali ndi chidwi ndiye kuti tiafikira. Pakanali pano mayi Anakizi Msowoya akukwitu kitchen komwe amapanga uchi ndi zina zosiyanasiyana ati undi mwayi kwa amalonda ang'onoang'ono kukulitsa ntchito zawo. Tikwanisa ndithu tilipo ambiri komano kuti tikhale ndi mwayi woti atithandize ndi machinery kuti tipite pasogolo tikwanisa bwinobwino. Mkumanowu wabweretsa pamodzi amalonda, eni kampani, amabanki, akatswiri asukulu za ukachenjede ndi ena okhudzidwa. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, mpikisano wa mpira wamiyendo wa TNM Super League uyambanso lero utakhala sabata imodzi asakusewera kamba ka chikho cha FDH Bank. Ena mwa masewero wa opatsa chidwi ndi apakati pa timu yomwe kutsogolera ligi ya Silver Strikers yomwe ikumane ndi timu yomwe ili pa nambala yachitatu ya Kamuzu Barracks. Prezi Majawa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Matimu a Silver ndi Kamuzu Barracks akumana la mulungu lino onse atatulutsidwa mu chikho cha FDH ndi matimu ochokera mu ligi yaing'ono. Silver ikutsogolabe mu Super League ndi mapoint okwana 29 pamene Kamuzu Barracks ndi yachitatu ndi mapoint 20. Ndipo loweruka lino timu yomwe ndi yachiwiri mu ligi ya Maite Mukulu Wanderers ikumana ndi Moyale Barracks pa bolo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, masewero omwe tikupatsireni pano pa MBC. Pa masewero enanso akatswiri omwe akusunga chikhochi a FCB Nyasa Big Bullets akumana ndi timu ya Civil Service United la mulungu lino pa bolo la Kamuzu. Bullets ipita mmasewerowa ikuchokera pokantha Bangwe All Stars ndi zigoli zisanu kwa chilowere mu mpikisano wa FDH Bank. Timu ya Bullets ili pa nambala yachisanu mu ligi iyi ndi mapoint okwana 16 pamene Civil ili pa namba 9 itatolera mapoint 15. Masewerowa tidzakupatsiraninso pano pa MBC la mulungu lino. Ndipo ena mwa matimu omwe sakuchita bwino mu ligi iyi, Chitipa United ndi Baka City akumana pa bwalo la Kalonga loweruka lino. Chitipa ili pansi penipeni pa ndandanda wa matimu onse a mu ligi iyi itatolera mapoint asanu ndi imodzi 6 pamene Baka ili pamwamba pake ndi mapoint asanu ndi awiri 7. Iyi ndi sabata ya nambala 12 mu ligi iyi ndipo akatha masewero a sabata ino kutsala masabata ena atatu kuti matimuwa amalize chigawo choyamba cha ligi. Ndi ripoti limenelo tafika pa mapeto pa nkhani zathu, koma sanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Southern Africa Confederation of Agricultural Unions, SACAU, lapempha dziko la Malawi kuti ligwiritse ntchito ndi kupindula mokwanira ndi msika wa ndalama za nkhaninkhani wa mpunga mu SADC. Msonkhano wa atsogoleri a ntchito zosiyanasiyana watha ku Lilongwe ndi mfundo yoti nthumwi zomwe zachita nawo msonkhanowo